jeszcze raz. Po raz kolejny trzeba to nagrać. Cześć, witam Was na kanale Pumped Nessip z tej strony. Zgodnie z zapowiedzią dzisiaj rozdajemy prezenty. U nas wcześniejsza gwiazdka. Dawaj Elfie ten prezent, bo widzę, że już nie możesz się doczekać, żeby mi go podać. Okej, Elf podrzucił mi prezent. Rozdajemy takie ręczniczki. Jak go zdobyć? Jak dostać od nas prezent? Wystarczy napisać list do Mikołaja. List trzeba wysłać na adres mailowy, który opublikowaliśmy dzisiaj w 2 filmach na kanale. Należy sobie znaleźć ten adres, żeby nie było tak prosto. W treści maila, w temacie wpisujemy prezent, w treści wpisujemy adres, na który mamy wysłać ręczniczek. 5 pierwszych maili dostaje prezenty, po prostu. 5 pierwszych maili dostaje prezenty, także czekamy na maile, lajkujcie na Facebooku, subskrybujcie na YouTubie. No i co, i tyle. Jutro rano powiem, kto dostanie od nas prezent. Pozdrawiam, cześć, do jutra, pa, hej.